Hello aro welcome sob manu etu video te. Aji Dimapur town te ahina ase, ekta main junction te ase. Aji yate aha toh moikhan Dimapur la manu la toh huta huti kuribo. Etu moi bi ene experience kuri thaki, bishi bhag moi bi up down kura time te auto use kuri. Toh bishi bhag non local driver khan koa de, specially bishi unhygienic thake. Toh ami khan restaurant jaise, nohoile kot kot dukan khan te jaise, nohoile bakery khan te kot kot jaile bi moikhan hygiene lage, nohoile bi auto te sai, auto te eni ami khan aha jawa kura saise koile toh bishi unhygienic thake. Auto driver khan bi eki para bi like kunuba toh kapra natola etu bi moikhan eni dikhi pai. Aro hoi, Dimapur toh gorom jaga ase, nohoile bi uniform dina ase, uniform toh ki ase, maintain kuribole karne ase. Aro takhan toh public toh serve kuri ase toh takhan la full responsibility ase, takhan nijor la uniform toh sapha rakhibole. Nohoise koile bi kunuba toh, sob koa nohoi, nohoile bi eni kobi out of 100, eni kobi 50% nishina koi, out of 100, 50% nishina auto driver khan eki para bi takhan toh hygiene toh maintain hi nokore. Eman body la smell eman thaki na, etu para ki ase moikhan bi comfortably like travel kuribole napare. Ena ase, upai nathaki na uthi na jai, etu hi ase. Aro dusra ekta cheez ase, kunuba toh nisha pani khai na na, eman gorom te eman biya smell mari nai, aro kunuba toh tamul khan khai na bi, ena bi thake. Toh etu cheez olop na maintain kurile bhal ase naki. Toh aji yate aha toh moi, as moi bi ekta concerned citizen ase. Toh moi ena experience hoi, toh manu khan bi kina experience kuri ase. Toh etu opor te olop kotha huti kuribo koina yate Dimapur main town te ahina ase. Ami khan auto khan toh dikhi pai ase, auto khan bishi ase. Still ami khan kun kun auto para travel kuri ase, takhan toh kotha huti kuribo, takhan bi kina problem toh face kuri ase. Aro etu hosa kotha hoi na nohoi, kile koile ami khan restaurant aro bakery khan te jaile toh ekdam sapha saphi lage. No, ami khan kuntu public travel kuribo hodai use kuri ase, auto hobi ki hobi, etu khan bi toh sapha saphi thakibo lage na nalage? Toh thik ase, ami khan olop kotha huti kuribo. Ami khan logote sister ekjon ase, sister logote bi ekbar huti sabo. Sister, apni khan bi like daily aha jawa kuribole ki use kuri na? Like transportation na? Yes, yes. Auto khan, auto aro scooty khan chole. Ami like use kure. Thik ase, auto aro scooty khan cholai na. To apni scooty nohoile auto cholai na ki bishi face kuri na? Apni kobole paribo? Eni like auto bhara khan na olop bishi hoi jai aro kunba auto khan tu summer ase na, like unhygienic bi thake, like body smell khan bishi thake, especially like non locals khan na, body khan kapra khan nadhulai na olop letera na, aro moikhan auto te buhishe koile tahan la body smell khan bi bishi ahi thake na, so eni like tahan dukh pai summer ase hoile bi eni gusu khan kurina perfume khan hoile bi eni ekta sapha rakhishe koile moikhan bi ekta bhal lagibo etu ase. Face kura toh overcharge kura aro unhygienic aro well grooming nathaka na. Hoi, hoi. Etu toh ekdam real ase. To like being a consumer, tui like etu khan maintain kuribole na, like ki implement kuribo lage? Na enia just implement kuribo lage, nohoise koile union pra strict ekta na, takhan la grooming nohoile tu takhan la etu hygiene te maintain kuribo karne takhan bi ekta well rules toh thakibo lage na, nohoise koile ena overcharge kura time te, nohoise koile takhan logote jhagara lagi ja mane, nohoile kunuba nisha pani khai na misbehavior kura time te approach kuribole helpline number khan thakibo lage na kina? Hoi, hoi, especially like eku nohoi safe ase Nagaland te bi, hoile bi rati te khan problem khan hoise koile toh helpline khan thakibo lage na, so that like secure thakibo karne aro like kiba maintenance te toh tahan ekta uniform ekta banai kena ase toh auto driver khan bi na, toh etu khan bi bhal para rules toh strict kurina kapra khan toh check kuribo lage, etu sapha para bukhi ase kunba, because kunba toh kapra toh tahan toh nadhulai kena week bi hoi jai, months bi hoi jai na, toh etu karne koa nishina gorom te moikhan bi tahan auto khan transportation use kure na, toh eman unhygienic lage etu karne. Etu ase. Oh, etu ekdam hosa kotha ase, sister para koa na. Etia dress code toh council para dina ase. Etu dress code ki ase, maintain kurina cholo. Eni collar khan te kot kot te sai na bi eni jani jai, takhan natholai na use kuri thaka. To etu ki ase, etu para ami khan khali tate takhan la smell nohoile etu unhygienic thaka para comfortable hi nohoi na, etu chest to ki hoise, ami khan te infect hobole chance ase. Viral infection khan thakile sosta para infect kuri dibole chance ase. To hygienic to first ase, takhan public te serve kuri ase, responsibility ase first etu hygienic aru grooming te well maintain rakhibole. Aru dusra ase, etu kuntu nisa pani khan khai na cholai ase, etu khan bi public la life te risk te dali na. To etu khan te loi na bi council te olop concern thakile bhal. Kile hoile public te serve kuri ase, public te serve kura la time hours te to etu khan nacholaile bhal. Etu ase na sister na? Yes, yes, hoi. Koi nishina, moikhan bi face, everyday transportation koi nishina auto khan loi thake na. Kunba driver khan to modu bi khai kena driving bi kuri thake. Moikhan bi smell khan bi ahi thake na. So like etu khan to bishi safe nohoi. Etu karne etu khan bi ekbar sabo lage. Aru tahan khai kena nacholabo lage. Etu khan bi olop strict na sabo lage. Okay, thank you so much de. Welcome. Thik ase. Anyway, thank you so much apni la etu time karne. First of all, moi etu hudibole mon thake na. Apni bi, eni apni toh driver ase. Thik ase, moi buji ase. Nohoile bi driver hoina bi hodai toh gari cholai na bi napare na. Apni bi eni like public transport use kuri na aha jawa kuribole. To etu time te bishi bhag ki la gari use kure? Auto khan enika khan te bishi use kure, auto khan, passenger auto te. Thik ase, passenger auto khan use kura mane apni as a driver na, apni bi ki kiba ekta like etu toh thik nai koa chis ase na nai? Ase, ase tu. Moikhan etu eni auto te passenger khan logote boha time te moikhan eni gun khan bi pai na. Moikhan ajikali gorom time ase, etu tu jani ase. To moikhan public karne bi etu jai na boha bi ekta comfortable na, boha time te bi ekdam gun biya gundai na. Matlab etu khan ajikali la tu smelling khan ase na, gorom khan la. Thik ase. To hygienic aru etu grooming to maintain kuribo lage na nalage? Etu tu moikhan maintain kuribo lage etu tu. Etu tu bhal para maintain kuri dibo lage. Aru enia khan bi log kure na nokure? Apni like apni aha jawa kura time te etu drinks khan kuri na ena driver khan log kure na nokure? Hoi, enika tu log kuri thake, log kuri thake na. Hoile moikhan bi kinika bi nokoi de, kitiaba tu. Hoile bi moikhan bi kitiaba tu koi de. Apni khan enia modu khai na cholai thaka tu moikhan passenger karne aro manu public karne bi safety nai koina moikhan para bi samjhai thake. Hoile moikhan para samjhai de ekta phale hunibo, ekta phale phelai dibo. Strictly action naloile tu etu nahobo na. Hoi, sob manu kha tu khai na nohoi. Hoile bi nijor khaile bi matlab public la transportation enia te nakhabi, driving kura nakhabi, matlab ghor te aram se jai na rest kuri na khabi, etu hi ase. Aru bi enia ala te tu dikhishe koile strict action loi dile bhal ase koina etu koi di ase. Okay, thank you so much apni la time dia karne. Te ami khan logote sister ekjon ase, tai logote hota hoti kuribo. Sister, apni bi daily aha jawa kuribole ki bishi use kure? Nijor la gari ase na, na public transport use kure? Nijor la gari tu nai, hoile bi ni public transportation te na bishi bhag tu auto nohoishe koile bi taxi etu khan te birai thake. Aji etu moikhan etu eni like moi la experience hisab te eni sob manu la ami Naga manu khan like Dimapur, especially Dimapur manu khan ki face kuri ase na etu janibole nimite moi la experience tu etu ase de, ketiaba moi auto para travel kuri, bishi bhag auto driver khan sapha saphi nathake. Etu para ki ase, moi ekta comfortable feel nokore. Aru dusra tu ase, kunuba auto driver khan tu nisa pani khai na na cholai na bi thake. Aru ketiaba tu tahan logote muk bi lagi jai na. To etu para apni khan bi etu same experience hoi ase na nai na? Etu hudibole karne etu video tu ena bana la ase. To apni la opinion bi kina ase? Apni bi kina experience kore? Eni bacha time para loi na ita tak bi auto khan te bishi bhag travel kore. Kile koile nijor la personal gari tu nai, koa nishina, not everyone is same. Sob manu tu eku nohoi. Kunba manu tu they are very careful when they drive or they are very careful in their dressing sense. But kunba, of course, out of 100, 70% of auto drivers khan tu bishi bhag tu eni clean na thake. Most of the people will be like very smelly na. Eni hoi gorom din ase, pusna bi gire hoile bi bishi bhag tu tahan la dressing khan bi bishi letera thake, nohoishe koile bi tahan la body para bi smell ahe. To kunba time te tu auto te biraile bi eni by anyhow scarf loi kena nak bon kuri na jabo lagi jai na, etu khan bi bishi face kure. Etu kila nohoi kena aro kunba auto driver khan tu drinks kuri kena bi na enika auto cholai thaka bi bishi face kure. Etu moikhan laga life te bi bishi risky hoi jai na. To etu khan te olop careful thakishe koile aro bi bishi bhal hobo, enika moi la suggestion ase. Thik ase, to apni bi ki koi? Etu hygienic to maintain kuribo lage na nalage? Aru taikhan la grooming bi maintain kuribo lage na nalage? Kile koile tahan ekbar duibar la nohoi na, daily etu apni khan kuntu transit khan use kuri ase na, transportation khan. To taikhan public te serve kuri ase, to taikhan to well uniform aro well hygienic hobo lage, hoi na nohoi? Hoi, etu tu hosa ase na, para tak to kiman sapha rakhe, iman customer khan bi khushi pai, nohole passenger khan bi, etu khan bi khushi pai. Etu para tak to auto drivers nohole any drivers, taxi driver hobi, scooty cholai thaka khan hobi, nohole bi auto drivers khan hoile bi sapha thakishe koile aro bi bishi plus point ase koina enka bhabna kuri ase. Aro most of the drivers khan toh koa nishina olop sapha nathaka hoi jai na, etu para eni sapha thakishe koile toh aro bishi passengers khan nimite bi benefit hobo, nohole bi more comfortable hobo enka bhabna ase. Acha, thik ase, eni ena unhygienic na driver khan ena log kura na, eni apni complain kuri saise tai khan te kile ena ase kona? Kile koile sob manu tu eki nohoi, koa nishina na, sob manu eki nohoi, kunba manu tu correction khushi pai, kunba manu tu khushi napai, etu ni sapha thakibo eneka tu koa nai, hoile bi ni moi la mon te tu ekta discomfort tu thake na, ekta eni sapha thakile bi aro bishi bhal naki eneka bhabna tu thake. To apni khan maiki khan ase, especially maiki khan ni etu bishi concern ase. Kile koile eta driver khan nisa pani khai na thakile apni khan comfortable lage na nalage bera bole? Etu tu ki misa kobo, comfortable tu nathake. Kile koile manu modu kha manu la te kun bi jabole mon nathake. Hoile bi eni najani kena auto te uthi jaise, nohole bi taxi te uthi kena tahan modu khai na thakile olop mon te chinta hoi jai. Aro being a girl, it's very risky to go in such auto na, auto khan te jala tu olop risky hoi jai. Etu para auto drivers khan nisa khai kena enka cholai thaka, nohole taxi driver khan, scooty taxi cholai thaka khan modu nakhai kena bhal para drive kurile aro bi bishi bhal hobo. Thik ase, to apni eni apni ki koi dibole mon ase? Etu khan sob like etu khan sob te control kuri nimite na, like eta koile bi grooming bi well grooming nathaka khan driver khan bi bishi ase, hygienic nathaka khan bi bishi ase, aro ena nisa pani khai na chola khan bi bishi ase. Etu para khali ami khan etu traveling kura time te comfortable nohoa nohoi nai, ami khan la life bi ekta risk te dali di, aro nohoile viral infection khan na, etu khan bi phat ami khan te infect hobole bi chance thake na. To apni ki kobole mon thakibo? First point te tu cleanliness te koise koile tu, there is a very wise man says that cleanliness is next to godliness. Etu para ami khan para tak tu, either it be non-local, local, kun hobi gender, regardless of their religion, regardless of their gender, kiman sapha kuribo pare, kiman sapha pa driving kuribo pare, iman bhal hobo koi kena eneka bhabna ase. Kile koile kiman sapha thake, passenger khan bi iman khushi pai, kiman sapha thake, not only the drivers but everywhere, in the restaurant, in the street stall, everywhere sapha thakishe koile tu manu aro appreciate kure aro manu bishi khushi pai. Etu para sapha thakile tu bhal. Aro koa nishina drinks kura laga opor te bi drinks nokuri kena gari imandar para cholaishe koile tu aro bishi bhal hobo. And if in case etu khan passengers khan para log pa ase koishe koile tu, if there is any kind of organization na, mohan kote phat call kuribo pare, nohoishe koile bi driver pa modu khai kena drive kuri ase aro passenger khan discomfort ase koile, etu khan la complaint loi kena nohoile bi phat within a second call kuri na complain kuribo para laga, nohoile bi mohan la voice tu kunba laga jaga te punchi kena etu jaga te action lobo para la organization khan ekta thakishe koile aro bi bishi bhal hobo naki enka bhabna ase. Hosa ase, etu ekdam hosa kotha ase. Etia ami khan kiba problem ekta hoise, nohoile gari te bera na abuse hoise, nohoile drunk and nisa khai na misbehavior koise, ena time te complain kuribo koile mohan number na pa hoi jai. To union khan toh etu la opor te loina olop concern hoile bhal ase. Kile koile etu public la safe and safety la opor te ase. Aro dusra toh ase, etu grooming aro hygienic te loina union khan toh olop strict rules ekta banabo lage. Kile koile etu khali tai khan la hygienic aro etu tai khan la grooming la kothai nohoi. Even ami khan kuntu passenger khan travel kuri, tai khan bi ekdam uncomfortable nohoise koile, etu khan tai khan unhygienic thaka ba alag alag infection bi infect kuribole chance ase. To etu hygienic kura aro grooming toh ekdam etu toh public te serve kuri ase, tai khan toh etu toh first te hobo lage. Aro dusra ase, etia koa nishina public approach kuribole, complain kuribole ki ki happen hoise aro misbehavior khan hoise, nohoile nisa pani khai na cholai na ulta pulta hoise koile, etu khan complain kuribole, nohoile ketiaba toh ki hoi, ketiaba toh extra charge bi kure, etu khan la complain kuribo koise koile moikhan number napa hoi jai. To etu khan toh union khan toh etu khan la opor te olop focus kurina kam kurile bhal ase naki, ena bhabna. Anyway, thank you so much, sister, de. Thank you so much. Thank you so much for this time. Aro koa nishina, for better future, etu khan te, it's just a small thing, but it will bring a greater impact if we bring changes in those small things. So I believe in the future we will see more cleanliness in those a specific topic that we have discussed. Yeah, thank you. Thank you so much. Ami khan logote sister ekta ase. Sister, apni bi ki kore? Student na ki ase? Moi students ase. To moi apni te ekta question ase. Daily aha jawa karne apni ki ki use kore? Nijor la personal gari use kore na public transportation use kore? Mostly moikhan toh etu kiba public transport use kore. Etu moi la question etu ase, apni bi ena auto khan use kora ki ki problem face hoi? Mostly moikhan face kura toh thake, ene unhygienic thake na, driver khan hobi, ene grooming khan olop tahan ni olop self care bi kuribo lage na tahan, why? Because moikhan as a passenger na, moikhan passenger birai time tahan thake, grooming khan bhal sapha nakorile moikhan bi ekta bimar khan infection hoi jai, bimar lagi jai na, tahan bi care kurile bhal ase, niju grooming kuribo lage, niju na sapha saphi kurile bhal ase as a passenger na. Apni ekbar bi etu experience kurise? Apni like auto driver, auto te jabole ase, nohoile bi etu driver tu nisha hoina na, aro tu ekdam uncomfortable tai logote buhibole, ena ekbar face kurise? Yeah, moi ekbar face kurise. I think last year maybe eta auto driver drunk hoina berai na, ena moto bi smell khan na thake, to moikhan bi naloile bi comfortable nai na, to tahan logote kina najai, as a girl moikhan bhoi lage to na, to ena to face kurise ekbar pura na drunker khan na ase. Still to moi request kuru, try kurila to as a driver ase koile to bhal para drink khan, alcohol khan nakhabo lage na. To as a careful para drive kuribo lage. Why? Because tai la galti nohoi, kunba galti para lage ena khan thake na. To driver khan bi bhal para kina kurile bhal ase, drunk khan na kurina drive kurile bhal ase. Acha, to tui ki koi, etu opor te like grooming aru hygienic na, nohoise koile etu kuntu nisha khai na cholai ase na, etu la opor te ekta strict rules ekta banabo lage na nalage, etu union khan? Aru nohoise koile etu kun khai na berai na, nohoile abuse hoi, jhagara lagi jai ase, ki ki hoise koile, ami khan being a passenger, being a consumer na, ami khan kina approach kuribo paribo lage? Etu union khan bi etu la opor te loina olop concern thakibo lage na nalage? Lagibo lage, union khan bi kile mane moikhan comfortable khan nathake na, uncomfortable feel kure, to moikhan kun te approach nakure, tai khan te goile bi jhagara kuribo, aro moikhan maiki ase, tahan dominate kure na kotha khan ke, to moikhan bi kina nakuribo napare. To tahan union khan bi olop saile bhal ase, maybe helpline number ki na comfortable feel nakure, kunba drunk and drive kurile to moikhan bi complain kuribo pare nisina na, ena kuribo bhal ase. Hoito, ketiaba overcharge hoina bi jhagara lagi jai na, etu time te complain kuribole helpline number khan nathake na, hoi na nahoi? Etu khan thakile bi bhal ase, kile mane moikhan kunba toh bishi overcharge kuri na, najana ase, etu ekbar first time na bishi overcharge kuri thake na, to na nisina thakile olop helpline number khan dile bi bhal ase. Anyway, thank you so much, apni la opinion share kura karne. Thank you so much. Welcome. Etu thakise, ami khan bishi manu toh approach kurise, but still bishi manu toh sorom camera te ahabole. Etu para bishi manu toh camera te aha nai. Nohoile bi off camera te bi kiman manu moikhan approach kurise, tai khan bi etu same cheez share kurise. Especially like maiki khan toh ekdam uncomfortable ase koise. Especially driver khan ekdam shirt nalagai na, bini nikla lagai na ena buhi na pa time te tai khan toh ekdam uncomfortable feel kuri koi. Aru kunuba drunk kurina pa, etu auto driver logote berabole ekdam safe feel nokuri koi maiki khan. Etu para tai khan auto hoi, tai khan non duty hours te tai khan khaibi, etu ekko problem nai. Nohoile duty hours te toh nakhaile bhal ase ni. Kile koile etia traffic rules hisab te bi etu toh ekdam illegal ase. Etu kuntu drunk kurina cholai ase, etu toh ekdam crime kura la same ase etu. Toh drunk nokurile bhal ase duty la hours te. Duty khotom hoina kiman bi khabo, etu takhan la nijor la personal life ase. Etu toh moikhan eku kobo napare. Nohoile duty la hours te drunk kura para ki ase, pura passenger la life toh risk te dali de. Etu ami la safe and safety toh risk te thaki jai. Etu para safe and safety bishi matter kuri. Aru dusra ase, etia koa nishina like unhygienic thake aro well grooming nathake. Dress code tina ase union pa, but still etu pasat te bi ami khan eni sai na bi janibo pare, kunuba toh collar te nohoile kapra te ekdam letera ena thake. Etu hafta mohina bi nadolai na thake ni kunuba toh. Toh enia la ba ki ase, ketia pusna olabo, etu para double smell mare. Body la smell hi nohoi na, etu kapra nadhola aro body la smell kurina double smell mare. Etu khan toh ki ase, ami khan auto te travel kura toh ekdam comfortable te moikhan travel kuribo napare. Smell khan ki ki upai nathakina muk te bon kurina ena travel kuribo lage. Etia ki ase, auto te moikhan hoi, upai nathakina time value howa para moikhan buhi na phat jai jai. Nohoile etu cheez toh hodai ena problem toh face kure. Aro bishi bhag ekdam body maintain nokura, ekdam kapra dress code khan maintain nokura, bishi bhag non local manu khan toh ena pai de. Etu ena koise koina moi tribalism kuri ase ena nabhabibi. Moi ki hosa ase etu koi ase. Etu toh loina union bi, etu toh dress code aru grooming toh olop standard hobo lage, olop maintain kuribo lage. Kile hoile takhan public te serve kuri ase. Etia khali etu takhan hygienic la kothai nai. Etia takhan ena unhygienic travel kuri thakibo, takhan te bimar thakibo, ki thakibo, etu moikhan te easily infect kuribole pare, kuntu passenger ase. To etu ekdam health risk ase. To etu loina ami khan la kun kun bi union hoibi, olop concern thakile bhal. So that kile koile etu public la safe and safety karne ase. Public te serve kuri ase, to first priority to takhan la ki ase? Ekdam neat and clean, aro body smell khan, aro etu hygiene to matter kure. Etu nathakise koile to public te serve kuribole fit nai. Kile koile apni police sabi, police khan hoile bi, ya traffic police sabi, traffic police bi din bhor khara thake, nohole takhan la well uniform thake, well grooming thake, ekdam hygiene thake. To auto driver khan kile naparo? Moikhan kitiaba huti kile apni khan gao natolai? Kile uniform maintain nokore? Ekta chese answer di gorom ba. Etu excuse to thik nai. Kile hoile summer time te gorom ba ase, thik ase, etu excuse kore. Winter time te bi enai bishi bhag log kore. Etu ba moi la experience to ena through video share kuri ase. Etu moi etu video share kura to kunuba community la against thakibo kona kura la nohoi. But the thing is, etu opor te moikhan bi olop concern loina union khan bi work kurile ami khan bi bhal hobo niki? Etu la bhabna pai etu opinion te share kura ase. Nohoi na kunuba la against te kura la nai. Anyway, thank you so much. Etu ase moi ki kobole ase koi dise. Thank you.